Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka 13, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mbokie buya. Igacha okonyora noonde isiko aria. Inche naye komorora namanyete kwanza gose mosubati nakaretire mochie ogocha rioka empio empio gochia nyomba mwane aria, ogosoa rioka ogokumia rende oyo, oyo ning'o oyo? Kai. Ngai kwanza egesagane eke kere. Ngai egesagane eke. Ui! Ngai egesagane eke kere nabori ngai egesagane eke kere. Eh? Okondangeria buna ng'o? Inche nyanchama. Nakwate. Ngomobori ng'a rende mosubati, nonye onde isiko aa, eki okorigia nyomba mwane. Nabo gokwana tagokwaneti. Yaya! Kai. Iga erunde tikorwa aria ng'a nyaboke akorigia, gochia nyomba rioka. Gochia mwao. Nyomba mwane aria. Eeh wa. Okumia rende ng'a kai. Oyoo nere ng'o? Omoboria. Kaka! Inche mogaisa gokia. Gose oranyuoma? Ogakora mpaka ewiki. Ogocha gontebia ng'a rende narasokerete ise bobe. Nkarora ng'a omoisia oria namokwanerete ngokumia ng'a rende nabo gasogete iga, eh, naende gwantebirie tarakora wiki. Ee, na omogeni, nonya ninche ntorakwana nere. Ogocha Eh. kori nkori kwa wiki, nkori ne ewiki rende. Iga akare ng'ara. Nagotebi nankorwa ore ikori riane, gose ng'aki? Ah, omong'ina naro tinkorwa para. Ase kare nepara nde. Kwarire rikori inde. Omwana oyo. Teba ng'a nkobwate amang'ana Omwana oyo, omong'ina oyo. Teba ng'a nkobwate amang'ana lakini- omong'ina oyo. lakini nore no- nore noyo oko- nore noyo ogokineti, takworogeti ng'a rikori eri igo rigotira gochia, neye iga ekogenda bweka. Iga nepara, iga iga nepara nde. Ngusi, tiga bono nsanto Kwanza na- nkorerie eke. kwanza na- kwanza nachire, nachire. Kenda tintageti nkorore bwane iga iga gwasaririe. Nachire. Kondokera ng'a producer. Chisogisi chioka nakoboreti ng'a tori kobeka sogisi naende nabo ochete nokare na embiribiri aye. Ah, tiga ng'ende ase igo bono onsareirie ase nare gochia tiga nagochia. Ngogekie abo aye abe omonto omuya. Bono yankania amaru inche. Inche tiang'i inche. Bono ya. Omoisia abanto ebanywa pi bana bagorire ekerasi. Bono entogokora morekere mpaka roro. Naende nimanyete gose kende nkere ora. Ngogoika nyomba, Eh? ngogoika nyomba, Eh, ogorere omoe ritoke, osibe omosori, okanyeke, eh. otimoke, Mbwate mambia omanye ndoka gontebia naki gwamfereti nagotebetie ocheka. Nagotebetie. Bono omoisia, Eh. bono riri, lakini bono rende nimanyete ndire esimba, naende ngochane. Naende egento nagotebetie aa, oboremo, oboremo mpaka babotwate. Tari bo? Oboremo bakatwate. Naende bwata omonto ogosera, eh, gocha inche nomaete. Inkomaete. Eh? Nkwana ndetoboge toragereria mpaka bakure. Eh? Inche nesimba, aye bono ntokora, Eh. mbono to- Ngotera ki omaete gotera? Eh? Ngotera ki omaete gotera? Akabanto bakamonya. Eterebe gatinde karara. Eh, Esimba neire. Eh, twende. Twende, twende, mokabono, mokabono. Ng'ogotesa ekenyoro eke. Twende bono. Ng'ogotesa. Onde taiyo. Oria Onde taiyo. oratieme inche, inche nemama. Sawa, bianco. Bono aye, Eh. ng'ikobo nkinyo. Amaiso abesimba ng'ake engaki. Itori, bono aye kobo nkinyomba. Emanya Amasasi omanya korigi baadaye ekero gwabere. Abaisi bang'ora bakebara. Twende, twende, twende. Ng'oyo gotemeta. Mbwa esimba ori. Mbwa nonde. Kwanza na momura oyio omino, nomanyete na nandangereria inde gocha mogondo aria ase asimegete emesi, inche nkabuga ng'a aye gontebia ng'a atagete komenta emesi gose abeke amatoke aria, nomanyete ng'a nantebeti. Agoteba ng'a oboremo obo buna twatete, ntwatete buya, etwakoete oboremo obonene ere tokamoa oboke, naende tokamoa ase atari atobu, mara nkombutora are omoisia omino osarekire. Ase okomonyora, motebie ansike. Egeka eke gionsi ng'ai arenge atare gokwana. Aye ng'ina riri. Yaani naende okonchera noboremu. Lakini nomanyete. Mwaiga entoki. Nere iga achete akanyora. Nere iga aretete buna ndetire ororo. Okay. Inche bono omanyete ntokobaria baria mama. Genda bwogo gambo. Ari- ari nkorete bono Iga iga nkoba. mbwonende. Moga isaboke. Nyanchama ekemuda. Noigwete naki neroka? Inche mborora ase. Eh? Obomuda bwao inche mbomanye. Nje otangose inche tinanya kogosu my friend. Sawa. Sijaitishwa. Sawa. Sijaitishwa. Sawa. Unasikia? Sijaitishwa. Nje tindi kegori kiao. Utaenda Tindi bila mokao. nguo. Naki wakwana? Utaenda bila nguo. Aya gantaka. Onye kora omorabu ninche nomorabu nde. Kento giokombwete nobotambe. Nenamba yayo okoruta. Naigwete? Haunitishi. Atare goteba ng'a iga magoro aya tari buya, mara mwaire mokaye ase anene, amanye gocha moiso onde, moiso onde tu. Omanyete nkonya koritaku naende ring'ana erio, lakini buna okomonyora, motebie ansike, onye onyorire obosemi korwa ase abaisia abande ase agotara, lakini mono mono omoisia nare oyo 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 okorokwa eproducer nere bagotara komo, onye nere omo omoengineer, chingaki echi ora nakoeire ekebarua, oramanya ng'a ng'ai eng'ana eye erwerete. Ntaramoragereria, mbaete ndabe kabisa, mbe kabisa mpaka emioro enyegere, komoragereria pi. Eh, nakoigure. Tiga monyoke moina ase nare kogenda. Eh, karaika aye, aya ande ngokwana tore gokoirana. Ogosore. Eh, sawa sawa, aye tororane. Eh. Poa. Habari ya siku mingi. Hey. Mzuri. Ah, muda mrefu. Muda mrefu. Unaendeleaje? Zima kabisa. Mhm. Niko salama. Nimefurahi kukuona umerudi. Nashukuru sana, hata mimi nafurahi kukuona. Mhm. Umekuja lini? Jana. Jana? Eh, lakini shughuli hapa nyumbani nimepata nyingi. Mhm. Eh, bana matatizo hapa na pale, lakini pia ni kweli nimepata mke wangu hayupo. Nimeshughulika shughulika hivi muda ukaisha. Sasa nakuona leo. Oh, ni vizuri. Omoitongo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Obadirector abakoro aba igo bakoba funded na omo board member omokoro, ase eng'encho atagete ache onyore ribaga riokorusia omo board member oro agende korigia obo board member naende ogotire mpaka amaino orure. Abadirector abakoro yaya tibari gochia koba bagochorwa ase obochori bw'oboteneneri bw'ekemeri gi'echae ime ekaunti ya Kisii abaremi korwa ase efactory Ogembo nigo baenekirie. Eproforma eye konya nigo ekonyete abana baito ngokora bare props morning and evening ngokora bare preps. Gento eke ntwana korora naende intwe siara na abanto abato. Obosaria na oboibi bwe chitransformer kogenderera ime ya constituency ya Kitutu Chache South. Still have people, class 8 dropouts, form 4 leavers, doing HIV test. They are the ones that if you go to a VCT center, Abakori emeremo b'obochenu korwa ase esecta y'obokoreri bwe chilaboratory kogenderera nomogiro goikera eserekari enyare koba egoikerania amagani abo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoitongo. Lakini mama yako hakunifurahisha. Aki, I'm sorry to say but ni kama yeye maybe ndo shinda kubwa kwa Nyamusi if I'm not wrong. Inawezekana, lakini pia wanatoa maelezo tofauti. Sasa sielewi, labda nimechanganyikiwa. Mamako nilivyomuona roho yangu ilikataa. Sijui mbona. Matatizo ya mambo mengi na sasa mimi sielewi kabisa nini kilitokea wapi. Ndo sasa hii najaribu kufuatilia nione sasa nafuatafuata kwenda wapi ama nini natokea, lakini sasa pia nafaa kurejea kazini kesho. Sasa sielewi kabisa, sijui nafaa kufanya nini. Ayabantaka. Intengo wapi? Tema, tema. Etabia itogocha koreta. Togocha koreta gasekana katabia imintoga. Obarebia otange nokora mura abaibori konya ng'ochi takokwana. Yabo kingi nako lokondama. Ngokora amaki bonde togwakoria omuya. Koiranire inse. Morebia oyo. Minto togotenena. Tikwagotiga ndakora omokia. Minto togotenena. Kegenda tata. Oyo takobera. Morebia oyo yaye. Nki nki mokobuna iga mokwoga Tata para igoro. mosiko oyo, oyo iga aye oyo takonya omosacha. Minto oyo takobera. Oyo nomorebi buna omoroche iga. Ositara monyakanyete mabi, igoro amatanga kwaye. Agosoka ochoire natindete. Aikwaire natindete. Na Musa arenge omuya kwanza. Akwaire natindete buna omoroche iga. Oyo nomorebi nonya buna atenene iga anywete. Tata omonto amrancherana kunywa Oyo nomorebi tagotebia kende. Bono tata tori gochia kwancherana magoso mapema. Ogocha komoumera kila kinto. Amang'ana nara. Yaani tinkagereti. Tinkagereti omoremi minto aye. Minto togocha kobera. Tata kwaigure buna Tokobera mi. Tata mosubati tagotebia kende. Oyo buna are iga atindete naende kwanza. Aye namatanga kwera lakini tomaeti buna akonywa amaru. Agocha atindete mpaka temaete. Tata nari kunywa amani. Bono okomobori nere omaete, onya gokora. Mosiko agontamera nyase. Hapana. Yaani totaeti gokwana. Goika mokwane tata ndoche ekebe. Hayo yote yataisha. Anyway, niliambiwa ulikuja na gari. Alikupigia? Eh. Jana sasa. Hebu unajua kuendesha? Isa? Unaweza niendesha? Cha tofauti gani ya mimi kuendesha na kukuendesha? Sitaki kuendesha tu. Eh, hapo sitaki kabisa. Kama uniamini eh? Kabisa. Imani yako, mimi nitaenda tu mwenyewe. Ah, mimi niko tu. Mm. Ah, nilifikiria pia nitoe shukrani kwako. Hakikisha nimepata nafikiria nimepata nafasi nzuri. Mbona ni tofauti Tofauti naona. nilivyotoka? Lakini unapenda hizi vitu sana. Sasa ndo Mbona usanii. upendi kuzitoa? Ndo miziki hii. Eh, Sawa tu. Ona bwana. Mambo kama haya. Mhm. Lakini nafurahi na na nimepiga hatua kadhaa. Maisha yangu yanakaa kuenda vizuri sasa. Na Tofauti na machache tu ambayo yanatokea hapa na pale. Na nafikiria tutashughulikia. Pia ni mzuri. Nashukuru pia. Ulikuwa unaondoka? Nilikuwa naondoka. Enda. Shughuli one two one two town. Then nirudi. Ah, mimi sasa kesho naondoka. Ila tukutane. Saa ngapi? Ni kama nilivyo hivi sijielewi, sijui hata hivi nikienda nafanya kitu. Lakini kesho mapema sana nafaa kupanda nirejee. Hivyo nikukaribishe tutoke. Sielewi. Ah? Tunaweza ondoka? Mm, nilitaka tuketi tuongee kidogo, sijui kama utapata time ama sijui tu venye unaweza pata time. Kama vile. Ile tu tumetulia tu kidogo tu na conversation one to one tu Wapi hapo? mahali popote. Uko comfortable na hiyo? Ah, Ama unaona vipi? Kweli sioni. Lakini kama kinatokea Yeah. Ah, hii iko vizuri. Tata minto mwisikoyo nje timende kitoko bunanelo kori tuko rinaswetema akoteba kaba mnambanya gocha pesa Bagotinda. Mbona kana ndotinda minto? Tata kwana gocha tinda tensa no mare bikorwa. Tuko kwana. Nabo kingi toko buna lakini. Otiga no bare. Ingi ke vingi toko buna. Minto tokobera. Baba nawe okani. Kose ke mabingu acha kwanyora kingo kore bintu byane kwang'aka naki. Lazima ngong'asa obarebi. Ebimambi ayo tinde namwaka atindete ebimambi. Tata toi. Maana kwa maono to marebi okomorebi. Tunakora mama mimi. Mama minonga mama nche murame. Mama morebi. Mama minonga mama nche murame. Tata ndio tena ingo nintindete. Tata nintindete. Morele Kichocho sya ocho ngaka nechinya ni yantiminde kitoko mna na nyabuki kuri tukuri twaswete igachitanganyora. Usina twingenjo nange tekuruga. Hapana, obarebi otangana. Nyabuki ningi toko mna. Nyabuki ngitoko mna. Nyabuki kanosoke naye. Njesoka Kanosoke. Ngibwata lyana bakabana. Sawa. Ngibona abantu. Kwabwira ino. Ndachikonye maru. Kwabwira ino muna. Eh, eh. Mang'ana aya ndocha abeire amange. Gampara. Mang'ana aya chingotaka konyategerera para. Mbwati gochia togenda to kero omonto arika amang'ana aya ase risakara nyategerere. Mbwati gochia. Gete gochia.